Dan sa rankont, Rovers ti'nn desann avek enn sel bi an tet, se pou zot kontigne lor sa bon parkour dan sa konpetision anba 17 an. We want to try and make sure that we get a victory in today's game because we know the importance of it, especially in the league. And we played Mont Fleuri one time in the previous round already. We know that they have quality in their team. So we want to make sure that we try and get the victory. The 3 points is the most important thing for today. Me Mont Fleuri, li, ti pou esey tat enn tipe so sans, donn sa meyer performans, petet parey lot fwa. Se antre dan match ek enn konfidans, epi determinasion, epi espere bann zwer kapav konsantre dan match, gete kouma match ale premie half. Pou Rovers ki pe zwe an zonn, zot lespri sete mintenir enn zwe avek enn kalite presion, sirman ki amenn rezilta kot gol li konserne. E la, zis 4 minit dan zwe, ler ki ti ena sa bon mouvman sorti kot sa lekip an zonn. Apre, Jean-Baptiste, li, li vwar li pli tar dan enn sitiasion kot li ti'nn bien travay, me apre, napa defans Mont Fleuri. La, Jean-Baptiste, li ouver skor dan sa rankont. Rovers, sirman, li pran enn ti lavans kot gol li konserne, la ti'nn ariv 1 gol lor 0. Aprezan, Rovers ti'nn fini met zot parmi bann favori pou zot kapav fini meyer dan sa konpetision zenn anba 17 an. La dan zwe, sete kalkile konbien gol Rovers pou mete. Mont Fleuri, zot ti pe kalkil enn tipe dan zot zwe, pa ti pe esey krwar ki zot kapav fer enn diferans, me lor lesey Sean Adrien pa ti tro mal, me direk lor kipa Ethan Gamatis, la, sirman Rovers, li ankor pe reste bien konfortab dan sa zwe. Me latak ti pou konte pou Rovers, sa lekip an zonn, li zis mal kalkil kiksoz, zot pa kapav remet sa enn lor target, zot met li andeor. 1 minit pli tar, Rovers ti ankor pe kontigne atraver zot dominasion. Enn ler ou ti a krwar ki zot ti pli anvi met gol ki sa lekip Mont Fleuri, ki zot sinpleman ti'nn perdi enn tipe dan lorganizasion e kiksoz, fode dir, ti'nn tom inpe dan zot zwe. E la, lor bout, Jean-Baptiste, li, li konn son deziem gol, se li ki'nn travay pou kapav fer sa arive. Rovers, alor la, li reste bien dan sa rankont, se li ki fer skor ariv 2-0. La, sa lekip Rovers enn tipe pli konfortab dan zot rankont, zot ti kone ki deza avek de gol, ti'nn met zot kouma favori. Alor, lantrener Eric Bertin, li ti pe insiste ki son lekip li reste konsantre e la, sirman pa fer okenn fo pa pou zot kapav perdi sa rankont. Me zis apre sa, ti paret ki Rovers ti'nn perdi enn tipe sa manigans pou zot kapav rod sa gol pou sirman met sa lekip Mont Fleuri enn tipe andeor sa rankont. Pou Mont Fleuri, paler zot ti pe reste sa lekip avek enn serten konesans, konbativ enn tipe, me pa ti neseserman amenn sa ki ou krwar li bon dan foutbol, mem si ou ti pe krwar ki paler Mont Fleuri ti pou kapav fer sa diferans, me kiksoz dan sa premie lamwatie pa ti neseserman kot zot, alor zot ti pe gagn domine la dan sa rankont, ti'nn ariv 2-0. Rovers, li, antete avek bi ki sandout zot ti pou al esey rod sa meyer fason pou zot zis kapav vwar enn trwaziem gol. Me ti pou ena enn trwaziem gol pou sa lekip Rovers, ler ki Jean-Baptiste dan limem, li ti dan pozision offside, la bann zofisie ti bien signale, alor kiksoz ti reste ankor bien dan lavantaz sa lekip Rovers, la skor 45 minit zwe ti vini bien pou sa lekip an zonn, 2 lor 0, siman met zot dan sa lavans la dan sa rankont Rovers kont Mont Fleuri. Premie lamwatie, nou war nou koumsi kapav kontign inpe boul. Se nou fer nou mie parey dan bann training akoz zot enn tim ki atak boukou par lezel. Nou sey nou mie pou nou kapav kontign zot lezel, selman malerezman koumsi a de repriz zot inn kapav kas inpe nou defans pou zot kapav skor. Me la ki enn tipe deziem lamwatie. Parey, ler nou koumanse, nou, koumsi parey nou fer zot aprann bann diferan sistem taktik. Prezan sa ki nou sey met an plas dan match, prezan parey mem nou kone sa tim li pli for, li pli for ki nou. Selman nou bizin sey nou mie pou sey met an plas tou bann sistem ki nou travay lor la, ki li kapav aport nou gol e fer nou concede mwins, ki kouma ki nou kapav petet tourne dan match. But we started off strong, I think. I think we scored within the first 5 minutes and then the 12th minute. But after that, I think we kind of dropped off a little bit. So I think the boys got a little bit too complacent with the scoreline. So second half, they have to really go again, thinking that it's 0-0, so we can go and score more goals. Dan deziem lamwatie, Mont Fleuri ti vinn avek enn sel lespri, petet pou krwar li kapav sanz sitiasion dan sa rankont, vedir al esey tant pou li rod sa gol egalizasion. Me Rovers deza avek de gol konfortab dan limem, 50 minit dan zwe, ler ki Jean-Baptiste li sa pas sorti kot Dodo, apre li zis met par lao. Sa lekip an zonn ti ape kontigne gard enn tipe presion anver krwar li kapav met enn gol, me laplipar so lesey pa ti neseserman bon, me Rovers zot ti pe sinpleman par ler pa met kiksoz lor target. Mont Fleuri gard zot inpe dan lespwar avek bi ki zot kapav fer lemeyer, me kiksoz dan zot kan la kote latak pa ti neseserman bien, me ti ena par ler pou fini lor keeper sa lekip Rovers. Sa lekip ki baze Mont Fleuri ti ape donn sa ki ou krwar neseser dan sa rankont, touzour dan sa lespri foutbol, si ou gagn enn gol, ou kapav sirmont lot e fer enn diferans. E dan 69e minit, la se Rovers ki montre ankor so dominasion total, ler ki Dodo, apre ki ti ena mank plizier lesey, li reisi bat keeper Gamatis, la skor li al bien pou sa lekip Rovers, zot fer zot trwaziem gol ki san dout met zot enn tipe pli konfortab e bien anver sa lekip ki kapav ranport tit lig anba 17 an. Ti napa okenn presion apre sa kot gol li konserne sorti kot toulede lekip, parski Rovers li gard enn tipe konfortab parski ti deza skor trwa, alor li met li bien pou li kapav ranport sa tit anba 17 an. Donk, avek kat pwin, Rovers li kontigne zwe bien dan sa konpetision, avek lespri ki ver lafin, se li ki kapav gard tit meyer lekip foutbol anba 17 an. The result, I think, was okay, 3-0, but I think the boys could have done much, much more today. In the second half, towards the end, I think they started to slow off a little bit. And if we want to have a proper youth development team within Rovers, the boys need to shape up and do much, much more. We're satisfied with the result, 3-0, but from a player development point of view, a lot of disappointments, unfortunately. Performans li pli ankourazan ki match presedan avek Rovers. Selman lor kote skor, nou pa'nn bouz skor ditou. Sa ki, konpran mwa, dan foutbol, si ou concede, ou pa skor, ou pou gagn bate lozikman. So, sa ki inn fer nou problem, e petet nou finishing, pou ariv devan gol, pou fini bann aksion. Selman, nou'nn sirkil boul, Nou war mem ki skor ti 3-0, sa lekip ti pe still pe fistre, koumsi zot ti pe still gagn difikilte pou kapav met an plas zot zwe. So, koumsi, li kapav enn skor ki pa reflet sa match, me selman nou bizin aksepte li kouma mem.